Voici la vue que j'avais de ma chambre à Hong Kong. Au lieu d'attendre que le hasard me crée des souvenirs bons ou mauvais de moi-même, en partant en voyage, je m'en suis fait. Et un jour, si je n'ai pas les moyens de repartir, que ce soit d'ordre financier ou que je sois cloué à un lit, à travers ma mémoire, je pourrai voyager à nouveau encore et encore à l'infini. Je ne savais pas qu'il y avait de si belles plages à l'autre bout du monde, que les vagues du Pacifique étaient si hautes. Je ne savais pas qu'ailleurs, des fois impossibles se disaient possibles, et tout ce que l'on pouvait dire seulement d'un sourire. Je ne le savais pas. Qu'en Chine, les nuits n'étaient pas qu'obscurité, mais pouvaient se remplir de mille lumières colorées, que le parfum que l'on hume sous les tropiques est une sensation qu'aucun livre ne peut décrire. Je ne le savais pas. Que où tombe la neige, peut, de l'autre côté du globe, perdurer un éternel été. J'aimerais dire que le voyage se fait aussi dans la tête, cherchant la folle sensation d'être au bout de son être, épuisé par un voyage aussi long. J'ai peuplé mes rêves de tous ces signes chinois, tracé un grand trait sur un planisphère de tout ce que j'ai repoussé comme frontière, appris qu'ailleurs je pouvais être un autre moi et mis une odeur sur ce qu'on appelle le parfum de la liberté. J'ai l'impression d'être revenu grandi, revenu changé, être quelqu'un d'autre, surtout quelqu'un de mieux. Mais ce que j'ai peur, c'est que tout ça ne soit finalement qu'une grande illusion. Mais une illusion tellement bonne. J'ai goûté au bonheur profond d'être libre et de vivre un grand rêve les yeux ouverts. J'ai goûté à la fièvre de l'Asie. Et surtout, j'ai attrapé la fièvre de vouloir repartir. Chaque minute y penser, s'y perdre, se déconnecter, tracer des routes que j'aimerais emprunter. Comme un immense cercle vicieux où on aimerait toujours partir plus loin, où chaque point sur la carte devient un centre d'intérêt, où chaque détail se connecte au voyage passé. Euphorie d'être dans un nouvel aéroport, ailleurs, toujours plus loin, prendre un billet, partir encore et encore plus loin, écouter cette petite voix dans ma tête qui me dit voyage, voyage, et jamais ne t'arrête.